Sentâbrniñ sekizinde Qırımğa muqaddes Mekke ve Medineden hac ibadetini yerine ketirip, Qırım hacılarınıñ soñki gruppası qayttı. Olar üç afta devamında dünyanıñ farqlı köşelerinden kelgen musulmanlarnen birlikte musulmanlar içün farz sayılğan hac ibadetini yerine ketirdiler. Uzun yoldan keçip kelgen vatandaşlarımız kendilerini ğayet eyi is eteler. Olar hacılıqnı teşkil etmek ve bütün mesüliyetini boyunlarına alğan Qırım musulmanları diniy idaresine ve AVN tur operatorına teşekkürler bildirdiler. Aytqanlarına köre, eyi musafirhane, yemek ve eñ kerekli şeylernen teminlengen ediler. Bundan da ğayrı, yolcularnen birlikte ekimler de bar edi. Обязанность мусульманина совершить пятый столб ислама. И я очень хотел совершить его молодым. Эльхамдулилля, Аллах открыл дорогу нам, и я успел его совершить молодым, как положено. Hacılar Yüce Rabbelerine telbiyeler ketirip, Kâbege qadar yol alalar. Kâbeni körgeninen, qollarını açıp dua eteler. Çünki Kâbeni körip, yürekten dua etken kimselerniñ duaları qabul oluna. Hadisleriniñ birinde şöyle buyurıla, Hac ve ümre içün Beytullaha ketkenler musulmanlarnıñ Allahqa yollanılğan temsilcileridir. Dua etseler, Allah dualarını qabul eter, bağışlar. Soñra yedi kere Kâbeni tavaf eteler. Bundan üçüni tez adımlarnen, qalğan dörtüni de orta qarar süratnen yapalar. Zemzem suvunı Kâbege qarşı turıp, ayaqta içeler ve eki rekât namazını qılalar. Bundan soñ Safa ve Merve töpeleri arasında say yürüşi yapıla. Muqaddes Mekke ve Medineden qaytqan hacılarnıñ eñ yaqın soy-sopları, eş ve dostları qarşıladılar. Kendisi de endi ekinci sefer hac ibadetini yerine ketirgen gruppanıñ yolbaşçısı, Qırım müftisiniñ yardımcısı, Vatanına hayırlısınen qaytqan hacılarnı hayırlap, ibadetleri Yüce Allah tarafından qabul olunuvına ümüt besledi. Baqqanımız vaqıt, yolculıq degen bir şey, aslında bizim yaşayışımız bir yolculıqtır. Aynı hacğa oşar. Tabi, qıyınçılıqları bardır, amma umumiy baqqanımız vaqıt pek güzel tarafları bar. Ne içün? Çünki biz, yani Hazreti Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ, sahabelerin yaşağan yerlerini bardıq, kördik, onların gezgenleri yollardan kezdik ve şimdi de Qırımğa qayttıq, inşallah, bir talay böyle, nasıl deyim, bir energiya topladıq anda maneviy taraftan. Allah cümlesinden razı olsun, kim yardımcı olğan olsa, bizim diniy idaremizden, er kesten, hacılar adından, çünki eñ başta onlara men baqa edim ve öz grubbamnıñ adından er keske şükranlarımı bildirmek isteyim. İnşallah Allahu Teala bizim anda yapqanımız dualarnı qabul ve maqbul eyler. İnşallah milletimizge, Vatanımızğa hayırlı-hayırlı yönüşler, hayırlı-hayırlı kelecekler nasip eyler, inşallah. Bu sene AVN tur operatorı 600 insan içün hacılıqqa barmaq imkânlarına destek kösterdi. Aliye Seferşa, Dilâver Mümedjanov, Qırım musulmanları diniy idaresiniñ matbuat hızmeti.